Sige, go. Galing ha. Very good. Sige pa, dance pa, dance. Meron pa yan, madami pa yun. Now go, dance. Dance ang baby namin. Sige, dance, dance. Dali, dance. Dance kayo ni Bella. Dali, dance. Supay. Dance. Again, go, dance. Galing ha. Huwag lang ganun si Nene ha. Galing mag-dance. Galing ni Jairus ha. Dance. Go, dance. Oh, talaga. Oh, galing naman. Very good. Kagabi pa yan eh. Dance. Magustuhan niya na. Kagabi pa. Siya naman napakasimple sumayan. Ang galing mo nga, ano? Dance, dali. Sayon, sayon. Kagabi na. Kagabi na kagabi na. Yung may mga kape. Dance, dance ka. Bili ka Shopee Mater? O, sige. As dance ka muna, dali, para bilang ka. Mater. Nagda-dance ka nga eh. Dali na, dance ka. Dance! Ayan o, Mater na nga yan eh.